On the camera well. Okay, you on the camera, yeah? Okay. Yeah, yeah, very well. Yeah, no wahala. Good evening, everybody. Yeah, this is the lady that requested in this issue. This is the lady that has been tormented. She's in distress due to family issue. You understand? She's in distress. She has helped her family to raise up. Now they're now drawing her bottom. How they take dey talk am? You draw dem go up, they draw you go down. You draw dem go up, they draw you go down. You draw dem go up, they draw you go down. So any family that is doing that, people should desist from it. And now his senior brother is about to arrest his senior brother because he has been tormenting her for a very long time. So my lady, you know say yesterday we break up of communication because of they wanted to hack my account yesterday, but God passed them. Yes, So you introduce yourself to them and explain to our family, social media family. Yeah, indeed, it's a social family. You understand? Because thanks to Mark Zuckerberg that we all can connect to each other, you know. At least, even though you are in north or south, west and east, we can all be able to reach out to one another without going from backyard to backyard to talk to anybody. So it's a free world that we all are living here. So I want to greet all my people, people that was here yesterday and that was here before yesterday. Yeah, my name is Akpata Osarieme Eriabie from Nigeria, Benin City. Yeah, I came out 2 days ago to share my story. Yeah, I know that we all have a story. We all get stories to tell. But please, my people, this is my story. Yeah, I know that the world, I never knew that the world is deep, so deep. I became a bit more wiser, not quite long, to know that life is so deep, but not deep that family have to come apart like the way mine is. I've been bearing this pain for so long, and I feel that actions speak louder than voice. So that is why I came out, because I know actions speak louder than anything in this world. No matter who you think you are, when you know how to speak out for the world to hear, we are in a world of a right that everybody has his opinion. Everybody has a voice. If you have a voice, speak out your problem, except if you don't want. Yeah, some people said, "Oh, why me coming out? Why am I coming out? That, don't I know that social media is this and that?" Yeah, I know that social media is this and that, but everybody has his own opinion, has his mindset. This is my mindset. This is what I believe on. This is what I know that life is, that when you speak out for people to understand, communication is the key to success. Communication is key to life. Without communication, you get nowhere. So that's why I came out to this media, for people to hear my word, because I've been isolated. I've been so isolated by my family that I so much believed on, and I've tried all my possible best to try to bring us together, because even though we have dispute, there's a way to iron things. So since I have tried my possible best, and they are trying their best, even with all the, I don't know where my enemy is. So the way the things is for my life, that is why I came out. It might not be good to other people. People might not appreciate what I'm doing. People might not agree with me, but it's not say this is my story. And I feel everybody deserves a respect. So this is my story, and that is how I came out to talk about it. I have the reason why I came out to talk about it, because I want to be relieved. I want to hear other people's opinions. I want to know what people think, because I'm lost. My enemy is lost, because I don't know what to think anymore. Because what I normally believe that time when I was small is that it's outsider that normally disturb one person, not person inside the house. Do you understand? So one of the most reason I came out is because of my children. My children, yeah, after they have done lot of things to me, it is my own children where I am sitting on in my own house. That is where they are tormenting me, and that is why I came out. The father of my children is not in their life. My children, their father left them when they were not even 6. My last baby father left me when my baby was not 2 months old. So if you look at me, go ask about me. to know the kind of person I really am. Why did I deserve all this hatred? And this hatred is partly, 95% is from my family. And I want to know why. Why all these things? I want to hear people's opinion. Why? Where did I go wrong? But I'm not here to make peace. But I'm here for them to leave me alone because I don't want to give them the chance anymore to continue hurting me. I don't need them in my life, but I want them to leave me alone. And I want to summon my senior brother because my father in Benin, my mother in Benin, they suffered a lot. My parents, they suffer. Nobody that did not know my father from Uzebu, from Ogbe, from Ogida. Nobody did not know my father. My father is a very hardworking father. My father bestowed that hardworking in us that we should know how to respect each other. Well, we should know what is boundary. That we should know how to fight for our loved ones. So that is the step I took from my father. And I tried. I saw that my father had the tears that he couldn't be able to handle his children. He tried as much as he can. And that is why I decided, let me come to wipe the tears of my family. But ever since I've been doing it, the so-called my brothers, because I was not having sister then. I have only brother. I saw they began getting married. Marrying, I'm not against any of my brother's wife. That is how life has been. They be having children. And things have been falling apart. Their children, their father did not come, their wife did not come out. The family of their wife, I don't even know them anymore. I don't even know them. My family, my brother's wife can be around me, their family can be around me. I don't know them. My brothers, I have not regarded. Their children doesn't regard me. So they just use me. They even use me. They still want to continue using me. They're still calling me an evil woman. I'm a bad sister. Even up to my junior brother in Canada, Stanley. Bra Perry that I use so much money for. He doesn't recognize me. He doesn't care. The father of my children left me. They don't want to know about me. My friends, nobody come closer to me. My brothers and sisters, that is why I came out. My son, they're using. I don't care that people don't come closer to me like that. I can fight for my life. But don't use my children to torment me. Don't tell me that I shouldn't inherit the fruit of my labor. Don't spoil my children that I labor for, that my so-called family told me. Did I bring them to come and help me to train my children? Or is it not the children that the Igbo people they are going to look for their father tomorrow? Then that same children now, they don't want me to enjoy them. They want to spoil them in my hand. These are the brothers that have left me for my faith for many years. They don't care. Even when I complain, my son is like this, my son. I thought the way my heart is, that is the way my family heart is. I was so blind. I was so blind. But now I'm no more blind. Yeah. My lady, my lady. Yeah. Mudia, Nigwegwa, Nigwegwa. My sister, person just called me now from Spain, abi? Yes, she stay Mary Sevilla. Okay. He say she know you. Say she know you. So Okay. Explain to her. She dey hear you, madam. Go on. She dey hear you. The guy, but yeah. Hello? Na person wey really know me be this o. I dey o, I dey, mama, call mama Olamugun. Why, what's the why? I thought it were, oh, Otwan Ogu. No, may his soul rest in peace. Ma bo gba yegbe. Abraham. Abraham. You understand? May his soul rest in perfect peace. Otwan we, we ba te mo na Ifa. Ifa ni e ni a. Me wa do ati Joshua, Joshua. Ifa ni e. Brother Ifa. Okay. Ifa, Osazemide, Lucky, Peter, abi? Iwa iye ju e, iye ra. Na die ma me, ere dia wa me kere. Du o po pa ma hia jiva. Okay. Understand? Come, mama. Come, mama. When can you find nia? Aye, even we ask for the email, me I go work e wek pa. E gas te mi ga ni here the girl because mo para oko. Because the girl ma wa ogwe, ma wa ti we, the girl ma ogwe ji kabo. Kakabo, mami bun. Ime hia imi awe mi okpa. Aso dame awo dame. Emi fa hewe. We gwe ri ada bi we la wo wo je. Emi ni fariri ata ege egbo we because egbiju we ma na ka mi Holland this ma na ke la we bo. We la we bo ne. Egbiju we ma na mi Holland this. I ma ga mi e we bo we egbiju we. So ni fa ta we ru ma gba oge ra gba oge ju e oge ni hin. So ese ti ta we oge no oge o ma gba oge yan. O wa gba oge yan fe wa gba oge yan ya. Even vi me yo wa mi otun ge Peter. Peter is okay. Because we are do asio sini na na baba no do here we do here man. You have to forget about all those people and live your life. Ima like eh. No dey are like throughout with wa. You understand the man now? Ite how ite try or matter moment in life. A priest, a Don Priest now bring him head down. Wa mi Don Priest mo gbe Estella enwa. Oga eni me. You understand the man now? So make me a momo. So emi ni o touch me because the girl now why me mi na the girl wa do gbolu koko ba omo the girl ne mose mose. No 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 ye nwa. Huh? Then na ko Dame ho, dame ho. Una amo e wo hion. We na ame mi ni wo hion we we. Ifa se ti uwe mi, o kan na uwe mi. Una amo e wo hion. Oga bazi hino, egbe omukwe. Because ọma no iri igwe. Igo nugwe do ju e kwa wo bo maru yo no gwi agbugwe yo. Oge no. Ese ti. Uhe ebo no. Okpe agbonisan. Oide gbegu agbon we no je wo bo no do gbonisan. We ni ya mi fa fo abe o. Nu gba ogi we. We isi osi because na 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 mo hypertension no ma. High blood pressure. Iba like eh. Iya wa yo ire, orire, orire, emo, orire. Ima na e ba gbo, ima na e ma, ima na e mo pe, ima na e mo wo. E, o, adol, e, bi no ma igwa lo no bi me. Orire, iya wa yo ime, iya wa yo ime, iya yo ime deal with ime, iya ya deal with ime, no we nu gba no gba le gbe ri o me. Wa e ni ya wo ime. Iya wa o ni ya wa mi o ya mo mo. Iya wa o ni ya wa yo o me ya o ya me wa je. Eke me na tu, eke me na tu la jona. E ni no bi si me ta mi me je. Gwale pastor na ogwe mo we ye prayer. You understand the man now? Gwale pastor na ogwe mo we ye prayer. Ike ni wa mi eme na. Ike na dia. Ike da me o. Because ye we. Ma ye gbe na me very dia wa. Eh, iye gbe na me, eh. Wa very ukpere dia wa. Eh, eh. Wa eh. Eh. Obi e no di on your gwe na. You have to strong. Ima like eh. Mama. Forget about those people. Mama, mama, gume tama we, eke ina so lajan. I mo ma rokpa. I ayo, i ayo ya me ki won go. Eke me na do so lajan. I omo no ma enegbe. I agbo ya he to ye ne. Awa, awa, e na wa le no. Me mi otun no pe ane kere ge Stanley. Ona gure Malaga. O ma ri no update ori no ba o me ya se ti ani because me se yi. Esther Sikeme, ima egbera me, ima egbije me. Ima egbera me, ima egbije me. If anybody, iye ma ko no maro pe ya isolate me je. Imi o ma tu ma. Obi mi ya wo ya deal with me. Ne he gbo ya me wa ya gbon. Power tap, guys, let's go. Power tap, please. Power tap for me. Let's go. Lao, we e na na omo odo mo heart attack no go high blood pressure me ma no mu nu we e me mi we. Forget about those people and live your life. Do what will make you happy. Happiness is free. Do what will make you happy. Happiness is free. Everybody power tap. Everybody, everybody power tap. Everybody. And you go the happiness. Make yourself happy. Oh my God, I'm happy. You make yourself happy. You understand the man now? The girl. He me away. Make yourself happy. Lao. Forget about those things. When man go work on then you were where maybe you was more than 25 years now. Huh? Make yourself happy. Lao. Make yourself happy. Just forget about those people and make your, well, I think make people happy. We have a difference in Oragbona. Make yourself happy. The best thing we are going to get wa mu music yo wa mu egbe, u wa agbe. Then we are wa do ni elo. Iye wa wu. Iye we o ma no je we wa enu we je. Mama, ije, ije, eme, eme, eme nuta, eme nuta. Yes, God, thank you. Thank you. Eme nu wata mame. E te mata, ije, okpe ni ke ya. Obibe, obibe ya wa control. O se na tuladian. Me ga iwi yan le, me we na gbondo da me, me no sunu. Then i e ko wo go me. O go me wi ke ke do ade. I e tie me, ma mi e gwan. Ma mi e gwan. Obi bra Joshua ne Jennifer. O wa re Manchester ni wa ku we gwan. Iya ma ko no si kere. Ba ni a wi me na do na. Me ma e we ni ni si me je. I ma e we ni ni ye me ye je. I ma e we ni a mo je. Iya to be have a gwalu well later. If you make yourself be happy, they will find you by force. Na te we no wo ma wu, wa gi agwa lo, they must find you. Ya can to be what gwalu weri. Ya can be gwalu weri if you make yourself to be happy. Ya na ni we kana ha gwalu weri. But when man make you be happy, they will be out here when you go hanu. When you make yourself happy and go alowere. When no one no ruwe gbe nana, they make themselves happy. Again, now they will find you here to go alowere. Ije, mama, ije, ije, mama, mama, ije, when you not, ije, ema, ije, ema, time. Yeah, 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 ti am egbe me happy, eh? By myself, without nobody. Can I do without people? Uwe na, utame honi tama we. Then nobody nu weta na, umete mo pa we. Ewu ma pa gare ke ma ye ma. Iye na bi omeha. Omeha ni ye bi na. Eva wo na re we bu. Ya na re Nigeria. Ya ise Nigeria ni ya na mi jiyan. Ya na wa vi egbe yi moto. Then okovia. Iya ogi ya na mi accident na wu. Ọrẹ ikọpa kan ọrẹ we bo ma. Or is so say na we can make yourself happy. You cannot kill yourself. Ugbe le lo ma ropa. She's not okay because enu we gwa lo na te gwa lo wu we ama mi we. So now you are okay. Make yourself happy. Lao. You know, see. Where's Jim? Where's he? Amafia, Make yourself happy. Yeah. Lao, okay, my baba, lao, lao, go, go, get, make yourself happy. Begin to forget here now, lao. Yeah, me, yeah, yeah. Uncle, when you be happy, go down there. When the pastor no wait prayer, you go. Pray prayer, you go. I pray, you go. When say me, ọmọ ọjọma, ọmọ orijọma, ọmọ ẹgbọma. Àbí wọn ma, wọn bẹ doja pita. Ọmọ ọtiọma, ọmọ orijọma. Eni ya, eni ya si e, we we ije, ọmọ nene yeke, ọmọ nene yeke. Ọmọ na, ọmọ na gwa la di, ọwa, ọwa ko ke kareri o. Ọ te na la di anje because ima yeke ni gije wa gbon. Ime yo wa no wi. Ime yo, ọ se na tu la di anje because ima yeke ni agi tu ye. Iba, even wa no eti yo bo me. Iyo, imo de ya. Ọ se na la di anje because ime o gere yo wa no wi. Ya lege dia, ya block me. Mwina ni ya mwina, ya me me mwina ya ya. Go me ri no ba me ne. We no be a call me, u be ri yogo me, me we a call me. You can come for visit, you can come for holiday anytime. Ọkpa ma hia kin la wo wo. Ime imi we la o. Iye we we ugwana ni e follow iye na la we la follow me ye la follow me because ime ma be uwe ma na ni u follow me la oni me na follow u wa gbe ba ni follow we. Me ma, ma, wa ma gi me kin no wa no wa wa mo mo me ye kia. Ah, je gu e gu je. Ya said it about e gu e. Ya said. Mo je ah o be te we TikTok na go na we to e phone no. Ya o because me ma o ma ya gu me we ma ba we no de ma Ọmọ je, ọmọ je, we se. La la no push na mu me ri o to mu me ri o to. We se je, we se. No, no, we we o, we se je, we se, we se je. We se. Na so ma e me wa na e ma bi je me wa atasi. Ma wa na san ni ma bi je me wa te me we si. E ma wa bu wo gida we do ma hia ma yo gida bu ma. Ma ga gbu we. Ni ma ri kan su we. Forget about all those people. No matter what, anything, forget. We se. Now, now go go. Wọ́n. We se. Ọmọ ni. We se, we se, we se. Okay, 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 my lady. Yari, I will send out your number. Yari number when, eh? We se. We se, baba, we se. Kabola go we ni we no have we ni ana no no gbere gbere out that life eh. Because e get na mo se gbe. E get na wa gba o ye obi ye ma na mi o la this ma na kele we. Na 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 ave ti en wo ma ve yo bono they are trying to torment her. Agba ede ni fa na gba po school be bo na. Mi e ye school no jo wa ya o e ran ya do flank do ya hin. Abeg forget all those things. When e your money ah o. O se ni ana ga e very oni because of o ma na who are you we ha ma we who are you. Oye ke me ko gyogyo. E ko gyogyo ni ri e hin ko ri. Follow your life and follow your children. Let your children be your family. Ọmọ ọtí ọmọ, Prince Togia. Okay. Ọmọ ọtí ọmọ. But the way the way that his senior brother is threatening her, the way his senior brother threatening her. The way he's threatening her, just so. Threatening her. Because of no ri eniyan obi wen no no e to ge obi won wo kai ki. Nino wo kai ma kina, nino wo kai mo la jana. E ma de ke no mo kai ke ro mo kai ro pa be ma ne ni ya je. Ya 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 call ni me ya ne me. Iri o wa je na hi e. Nino wo kai wa na kina. You understand? We no ri am for. Because no say ni na we no ri am for. We ya ye police mo ma we no re we bo ma be na mi ya o. La wo wo. Gba o ri we la o. I ma gwa lo. Ma be na mi ya o. La o. E we bo na be ni ma mi bo espinak na le ba e ma kolo. O bo gba we nu ri go de ve na ni awo mi no ri o ma go. Ya ni re Nigeria 5,000. Ya ya we mi agba lo ni. Forget about them. La o. No, so, Ni e wi me o se wu. Ni e wi me u se ni mo pa se. U se ni mo pa se. No mo pa mo pa me ha. Ije na obi obo ira na ga obi odo. Yo e na. Deti pa be azobo na me wa wa eti fa zobo. Me ma ni e ki je vo me ma mi e mi me jo wa Peter pa me mi e mi jo wa. You understand? Lao, ewe, lao gbogbo je, lao, moto mao, lao, mao, ewere. So, mao, lao. Where's Ọmọ ẹgbẹ́ ní bàbá bàbá Okay, you are Okay. So, a woman wey talk any, ono na one we so wa. This one know you reach us. Ah, you know me well well. The girl, the girl ya tire because mo pa owo. Yeah, so agbo ya le the girl, the girl, the girl ya call me because mo pa owo we family. So ma ni gele kakabo wa e me ne o teme no ko ni bi aye. No na o ha me e ge lati we the girl. So ma ni kakabo we ya wa ti the girl wa e we ya wa gba be ya so wa. So o wa gele wa e me. Well, say So I will give her, I will send her number to you till Wagwa. So from there you will be knowing people. And Eddie Evana, una we be an not responsible. Una we la down where is ready for you. Will you be wa agree? Don Prince, a deliverance cano. Ti mi okpia. Iya mo ha ya meria. Iwa mi okpia. Iya mo ha. I stay na latia. Maybe ti mi okpia. Speak English so that they can understand. No be say I no dey see man. Oh. I dey see man. They just spoil my star. You understand? Now make me come out. No be say to see man I be the problem. Me, But make the man come stay. My sister, put your left hand for your forehead. Put your left hand for your forehead. Now that spiritual man dey with you here, so put your left hand. Say after me. Don Prince. Wait, why you dey laugh now? I say stay after me. Okay. Put your left hand for your forehead. Your forehead. Put your left hand. Say after me. Say, I have come to this life. I have come to this life. Not because of a man or a woman. Not because of a man or a woman. I came. I came. To produce the way people see they produce for life. To produce the way people take they produce for life. Any man or woman. Any man or woman. Born by a human being. Born by a human being. That is trying to destabilize your destiny. That is trying to destabilize my destiny. Or take away your destiny. Or take away my destiny and star. Or take away your star. Or take away my star. Or take away your children's star. Or take away my children's star. Today. Today. Is 9:20 p.m. European time. It's 10 p.m. in UK time. 10 p.m. in UK time. You collect all the glory back right now in the mighty name of Jesus Christ. Collect all the whole glory in the mighty name of Jesus Christ. Amen. You sink yourself with the blood of Jesus Christ. I take myself and my children with the blood of Jesus Christ. You accept your soul with the blood of Jesus. Accept my soul with the blood of Jesus and that of my children. Any brother or sister that came the same womb with you that is trying to bring you down, God will expose that person. Bring me down, God will expose that person. Any man or woman born the same womb with you that is trying to bring you down or to remove your destiny, may the Lord Almighty expose that person immediately. Lord, expose that person immediately. Right now, by the glory of God, you claim your destiny back by power, by thunder. By power and by thunder, in the mighty name of Anywhere they tie your destiny, right now, your destiny has been loosed. My destiny has been loose in Jesus' name. Yeah. Amen. Amen. So let me pray for you. God Almighty, by the power you are invested in me, and by the power of the people watching us here, there are so many prophets and there are so many men of God watching us here. There are so many good hearts watching us here, oh God. Baba, I use the point of contact of all the people watching us today to bless this woman. Any man or woman that have take his blessings or his shine or his destiny to any location, Baba, we will uproot it from there right now and give it back to her. Baba, we uproot it from there right now and give it back to her. Resende rebo koko yakakakaka. Rosondo yokokoko. Yakaka rosondo ba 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 ba. I said, I rebuke all the temptation they have put on her. I send it back to the owner that send it back. I send it back to them right now in the mighty name of Jesus Christ. Anywhere they have planned evil against this woman, Baba, we dissolve it. We dissolve it. From today, King of glory, Lord of Lord, continue to use your garment to cover this family. Send your angels to guide this family. They are going out, they are coming in. Baba, we commit it into your able hands. So shall it be. Amen. If somebody believe in God, shout hallelujah in the comment section. If you know you believe in God, shout hallelujah in comment section. God will bless you. You too. For real, Mama, a prayer now I pray now, eh? From today, better man go come. And na anybody wey dey here now, wey you know say you this woman, you fit make am feel happy. Send me DM. Send me DM. If you know say you fit make this woman feel happy and bring him mind down, she buy house for UK. Everything dey with her. She's a driver in UK. You understand me? She dey drive better taxi. Now you dey see how she dey do. She's working. You understand? So the enemy is trying to change her destiny. But today, we have uprooted from there. We have taken it back. Somebody say, "Take it back. Take it back." We have taken it back. Amen. Thank you. Amen. So shall it be in your household in Jesus. Amen. So, Mama, ọghọ twena. Uwe na ye mwe abi, uwe na si aye. Don Prince, ya mu teme. E o devil ni na o ni mu ye me ni. Me na, ni wa da me ni na ya. My sister, the noise dey your side. Talk to us. Hello. Iwe mi ese. Witness, witness. Iwe mi ese, iwe mi ese ga gboma. Ari abe ba se mi. Ko bota, wa bota. Bota, I greet you. Yo. Yesterday, you were with us yesterday. Yes, yes. Uwe se ka ka bo mi no de. Uji nu ri me, salobo ave ri uji ni nu e ka bo. Yeah, we are still on the issue. Yes. La ya o nu ri, no ri, no adi me. So that ni make na kakabo gwegwa. Me a me ti help e kabo because o wari me gbe kakabo. Emi ya ni e wa pass through na me pass through e ya ne eto e ye phone am, but I am trying to become a person, somebody else. Emi no wi yen na me kakabo wa hon e because o me ne o se ni na hon e. Ya o ni me. English so that people can relate. Everybody. Okay. Her problem, I think I can help her because I'm one of the victim of this same problem. I also said it yesterday. It's not everything I can say here, but the little I can say, I've said it yesterday, but I want to speak with her on our own private way because I know she is almost depressed now, and she don't supposed to depress because there is power in her that she don't know how to, she don't even know. Even I was also a victim, I didn't know. But there's power in her that is making all those brothers, sisters hate her. Even her working place and maybe the child and all that. She's just in her own time that she need to be prayerful. So she will come out of it if she hold herself. This our own isolation time. So to become a person she is, like that light in her, she must face this battle. She can't escape it. Nobody, as far as I'm concerned, that have gone far to this, her own choosing person she is. No one have escaped this battle she is facing. So she will come out of it. She just have to exercise patience and be prayerful. I have some people that are just on her own shoe, that is in her own set, that she will follow. She will understand why all this thing is happening to her. She did not understand. That is why she's so, I don't know. She's just like she's lost. She's not lost. This is all what she need to pass through to put that, for that crown to be crowned on her. It's just, I didn't say it's normal, but she cannot escape it. God have already gave her that light. And anyone in it, it must be one or two person in the family that will hold that light. And anyone that holds that light that she's holding, you can't escape this battle from your family. You must come, it must be a toxic family. Even your child, the husband. This time, she don't need a man now. She just need to be very prayerful before she will go to any man. For now, but she will be delivered, just that she need to cooperate. She still need a responsible man. Yeah, she need a responsible man, but she need to be very prayerful. It's those one that needs help, that she's here to help people. She's just created to help people. The ones that will come and meet her now are still those broken men that need help from her. They would not like to assist her or to help her in anything because she's a crown person from birth. I don't know how to explain it. The little I know, she cannot escape all these things. After this very period she is passing through now, she will be crowned. That crown is coming. You need to, there must be opposer before you can win anything. So the crown is very near now. All the bad people that she did not expect that they are like that. They are the one, they're just showing themselves now. They are tired of pretending. Before you can be crowned, my sister, these people, they must be out of your way. There is no way you can hold them. They are not for you. They are your brothers, they are your sisters, the same blood, but they are not for, they are not your, they are not for you. Family, let's go. They are not for you. They are not your person. They can never love you. I don't know how to explain. Just hold yourself so that you will not be depressed. Your blessing is very close now. You need to fight this battle before you get it. Nothing good come easily. Let everybody leave you, because the ones that has made with you will stay with you, good or bad. You are crying that your brother is doing this, your this is doing that. I was very happy yesterday, even Don Priest, God bless you. Even when I told you that my old brother is beating me every day, my senior brother, I'm the last one of the family that everybody love, that everybody don't even want any evil hand to pinch me. But they are the one beating me around today after all the help I rendered them. Am I not still living? I have four kids that I grow by myself. I told you yesterday, my first child is 26, almost 27 now. The other one, 25, almost 26, 23, so on and so forth. I care for them alone. My old sister, the one that senior me, when she gave birth, she gave birth when she was 16. I was the one that took that child from her because I am very, very intelligent right from when we were growing. When that baby was 3 months old, I helped her about 4 years ago with her two kids to Canada. I don't want to talk too much. Today, that baby that I took from my sister, that I grow, that I stand as my own daughter, even when I come here in Italy, I wrote her name that I have a daughter at home. But she refused to come when I wanted to invite her here. I was having a shop, a very big shop. As I don't know how to explain, but I want to explain to you privately so that you know who is talking, that I have passed through this same thing you are passing through. But I come out of it because I allowed those evils brothers to go out of my life. I stand alone. I'm alone now. A last month to stand alone. Do you think it's easy? You think it's easy? That is what God wants you to be. This crown is given to you, not that you ask for it, and you cannot pull it, you can't leave it. God will not take it back. That's already given it to you. All the ancestors, all those power that make that family not to be poor, they are the one fighting you, not your brothers. But you don't need to near them. If you don't run from them, they will harm your enemy. Because that power have already overcome all of them. There's nothing you can do about that. You have to run. Later, at the end, they will still come back to beg you. If you don't hold yourself now, they will win. Don't allow that devil in that family to win you. It is the devil that is fighting every one of you now. They don't even know what they are doing. There is no amount of appeal that people will make to them that they will understand what you are just trying to say. Nobody will even understand you. That power, that there is some, you know, when we were born, most of us are born in the village. They believe on some power in each and every one family. That power they believe in is the one fighting you. It don't want you to help them. You are sent to help your family. You are sent to help them, but they can never appreciate you. You just take it like that. You just take it like that. I don't know how to explain this thing to you. Don't over react yourself and don't be so depressed. My sister, are you hearing me? Yes, ma. Thank you, ma. Please, I'm just trying to use my own to I think I followed you yesterday. I will follow you. Okay, please. I want your number. DM me and I will be sending you something that can bring this, your temper down. Yeah, I want to deliver my son. But my son want to fight me. Your son will be delivered. So long it's you that gave birth to your son, he will be delivered. But you have to exercise patience. It's not just within today, tomorrow. It's little by little. You understand? It's little by little. I was a victim too. My own is delivered today by the grace of God. For a child that I grow, that was with me in my own home, the boy that she go and married, I took that boy as my own. For 4 years, that boy had been entering my home. I did not refuse. For my child to wake up and say, "No, I will not allow my mother to present in my marriage." Can you imagine that? Then I did not present. Even the boy that I take like my own child for 4 years, like my own son, deny me the day of my joy. I still stand it. Nobody said think I will be able to stand all these things. What is fighting you is the ancestors of that family that make that family not to rise. And God have sent you. He has given you that crown to come and raise that family from, to break that yoke. And that yoke, you must break it. Stand that you are going to break that yoke. Don't lose your hope. I've been trying, oh. That is the reason why I came out. No, don't worry. You will still break it. You will still break it. Forget those one that is still coming. That's your brother's son coming to Europe or that. No, that one will not help you. Anyone that come will still fight you. I can use my own to tell you. Everyone, when one will come, he will start fighting me. The other one will say, "If it's me, I will not fight." Look at how he's ungrateful. I will still bring that one. That one will do the same thing, even do the worst. I will see, the other one will still say, "Ah, if it's me, I will not allow my child to do like that." I will still bring that one. He will do the worst. They will continue to do the worst until this Christian is clean. Don't bring anybody anymore. Don't help any of them again. Keep off them for now. You have luck. That is why you are still here to even speak out. And I appreciate your courage. A problem sent out is a problem solved. You understand, my sister? Sorry for the noise because I'm in the train station. I just finished work. I'm going back home. Okay, so, thank you, my sister. Mercy. Oh, you have called, posso passare? Scusa. You have summoned courage to speak out, and we all that is in the same shoe with you, as far as I'm concerned, I'm ready to help you so that you can come out of it. You have to leave, to stay alone. Nothing you can do about that for now. Nothing. I have tried my own, it didn't work. It didn't work. This moment you are to stay alone. All those people are the things that will disturb you to be the queen that you are. Let them go. Let them go. It's not by giving birth by the same mother that makes one be your brother. You know, Mama, you know, I'm a very, very sincere person. Yeah, with due respect, ma, and I thank you so much for your advice, which, yeah, I will really take. You understand? Yeah. Oh, thank you. Like I said, the courage that I summoned to come out, I'm not. I know. But I'm 46 years old now. Yeah, you try. But please, Mama, the reason, I have many reasons that makes me come out. My Thank God for that. My father, yeah, my father gave birth to us. We were five, six in number. Yes. Five boys and one girl, which is me. My father is a man of dignity, a man that suffered with my mom. So Yes. nobody that doesn't know my parents in Benin. It's very rare before somebody will not know my. I don't know what has come into my brother. I know that people are telling me to rest, but I'm not going to rest, yeah, until my brother, you go and repair the grave of my father. My father's grave, my father late in 2019. My Yes. father, my brother has not still do the grave of my father. My mother left since 2 years. This man, I don't know what he's meaning by it. I have tried, I have called my brothers, I have told them, please, me, I am dreaming, I know who I am. I am asking them, please, how do we do my father's grave? This one will say no. I called my brother, brother, I beg. You went to put our father inside now. In this modern day, you didn't even ask anybody. My father has a very big land in backyard. You didn't put papa and mama outside. You put them inside where people will come and come. And my father is not that kind of a man. My father is a traditional man. This man put my father, and none of my brother can talk to him. Okay. I want to arrest my brother until he agrees. He lets me to go and visit my father's grave. If not, I'm not going to release him from the prison. And that is what I want to do. It's not about me alone. And my father's spirit and my mother's spirit, they are not okay. They are not happy. I'm not going to let my brother to destroy us, for the enemy to use my brother, my senior brother to destroy. I don't care if they find me, but my father grave. If you want me to come out from this social media, my father grave must be done, and my mother grave must be done. Because we see what my brother is doing, is humiliating us and is giving curse, is laying curse upon our life. Every time he will go there, that is where he will go. He will be swearing my father grave to me, especially my enemy. And I'm not going to allow him to do that again. I don't know what he means by that. So for that reason, I'm not going out of this social media. I am make sure I will arrest him until he agrees. Then we do the grave. Then he can go on his own way. I don't need this relationship. Okay, sorry, your father was buried in his own house. Yeah, it's my In your father house. Yeah, inside the house. Inside the house. When my father has a lot of backyard in the backyard. Okay. And this man, my father house, my father grave. Okay, wait. He's still a son. Son. Okay, mo ask them. Mo ask the question. Okay, did your father have brother, sibling? Can you go and report him to the sibling instead of going to police? Police cannot solve anything of a family problem for you, for anybody. Police cannot resolve this problem as far as I know. No, he will write undertaking. He will write undertaking. We know what to do about that. We have lost family. You know, we have lost family. By doing that, okay, I'm not against you doing that. That is why you are creating this family, to fight for the family. My sister, wait. My sister, wait. Please, viewers, abeg, if you know say you know any better police person for Nigeria, you understand, any DSS or any, you know say you know am, abeg, write yes for the person. If you know say you know any police, DSS or anybody wey go fit take pick this brother, make this woman mind for calm down. Abeg, if you know say you dey watch us, write yes for comment section. If you know say you get any better, strong officer. Mama, make you mute first. Mama, your side, mute your side first. Mama, mute your side. Don dey hear wetin I dey talk. Thank you, ma. Thank you. Una dey hear me? Abeg, if you know say you get better strong police officer number for Nigeria, people wey dey watch me, I know that they listen to me. Yakwe, they are not hearing me. Hello, brother. Hello, they are not hearing me. If there's nobody, I go call. I fit make call. Auntie, please, na me I talk first, abeg. Na me first come up. Auntie o, auntie wey get, wey dey UK. My own experience o. Wetin I wan tell you. Me too, I don first talk for here before. Me, I prefer say, before you use police, make dem go summon the man, if he na Oba Palace. Sister, you no know say we don go Oba Palace before. May I tell you the story? Sorry o. Mayo, we call my brother o. E get one thing wey my brother do about 3 years ago or 4 years ago. Yeah. When I wan bring the daughter come UK, yeah, I go give the daughter money. Make dem go do that exam. That time wey UK, when people, nurses just dey come UK, wey UK just open, wey dem dey look for nurses during the COVID time. I come say make I bring the daughter come. They come agree. Now I come give them money. No be say the money big too much. I no sabi lie. Okay, now at the end of the day, me dey prepare things here because me, I need to do things here. At the end of the day, this girl say e no dey come again. Okay, when my brother come go Nigeria, e get wetin come happen. Now, as we talk, my brother come talk say me, I dey insult him wife. Say he wan go narrate me, go meet him wife people, say, see wetin me I talk against him wife o. Na then my brother wey him senior, that one come vex. Come say, you say you wan kill queen, you wan kpai queen. For wetin? You know wetin you dey do so? Na im make me, this him wife wey dey back too, I want make him family come talk. Me, I want the wife. I no know how they go put wife for family. Wife, first wife. The wife no know how to make peace. E no know how to make peace. You just dey use brother, your own husband dey torment his family. Na evil woman. You know, the woman no come out. None of the woman dey come and say, make dem come talk, say, ah, my husband family dey destroy. Me, I no know why they no wan talk, especially this senior one. You just stay with my brother. My brother dey destroy my father. Wetin we build? I don come Europe before my brother marry this woman. Okay, because of that woman, now we go palace. Okay, we go say, okay, brother, we no come know wetin dey happen again. Make all of us go swear. Who wan make, who come dey wan make person life destroy? Make we go swear put. Anybody wey wan make person life destroy, wey dey worry person. Na im dey carry my brother go palace o. Make all of us swear. I dey for line. You understand? We go swear, they go swear finish. My brother wan come talk say we call am witch. Nothing wey e no do. Him wife no come out. Madam. Madam, good evening. Good evening. Yeah, good evening. Good evening, brother. Sir. Good evening, sir. Madam, I want to ask you one question before I really want to tell you what I want to tell you. What do you really want? What I want? Yeah? I want my brother to leave me alone. You have to, okay, fine, good. You have to help yourself at this junction. For this junction where you dey now, you suppose know say you no get anybody. Okay, thank you, sir. I will beg. Bros, bros, that is social media. No let us say no get anybody. No, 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 you no get anybody for family. As e dey here so. Na your family dey talk. Na your family. People that is, na human beings dey watch us o. No, na your family, family, family. No, please wait. Now we dey talk, no vex. Na your family dey talk. Your family no put am well. No, wetin dey try, bros? See why they say wan arrest the brother. Hold on, hold on, bros. Felicity, Felicity, Felicity. Make I quick tell you before you quick talk to her. He say one. He say him papa grave, e dey dilapidated. He's trying to arrange his grave. Brother no gree. Him mama grave dey dilapidated. If they go there, go dey swear for there. So now the guy now start. I get everything before I climb up. Make she listen to wetin I want tell her. Auntie, at this junction, you no get anybody as a family for house. What you need to do, I go beg you. As you see that woman wey call you now, wey call you your name, your real name. If Don Priest give you a number, try to talk with that woman. Closer to the woman. Go closer to that woman and help yourself. That woman will give you an advice. When you get yourself, I tell you, you go go house by yourself. If you dey go house, you go go maintain your pa, your ma grave by yourself. First, put yourself in order. Na you matter. Make God no let anything happen to you right now. Every other person go move on. But for your life now, na you matter, you by yourself na matter, because I dey feel your pain. I know where you dey talk from, because for somebody to be alone, you no see who dey talk to, na very big problem. And God don do one thing for you, and now you have a passport. You fit travel anywhere in the world. Go and meet that your relation wey una know for area, wey know you. Meet that woman, you get help from there. I'm telling you. Brother, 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 thank you very much. You know say you ask me something. You say, what do I really want? I told you I want my brother to leave me alone. Yeah, and I want use this, wait, brother. I want use this media. Eh? They say I dey rant. Yeah, they say I dey rant. E don tey wey I dey there, 32 years now I dey Europe. They say me I dey rant. Yeah, say I dey social media. I say make I come tell my brother for this social media say if you no leave me alone, eh? If you no leave me alone, because I don tire. I know how my house dey hot. You understand? I come tell my brother for this media, make him since wait, brother. Yeah, make it talk, brother. Let am talk. Mama, let am talk. Please, you know, eh? Na person wey talk come out. Na him know wetin e dey face. I no come here come beg for peace. No be peace I wan come make with them. I know say social media don help us say make we fit dey relate to each other, to dey hear people voice. No be to go to juju, na to kpai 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 na be the thing o. You understand? Sometimes, eh, physical dey help too. You understand? As I dey talk so, people dey hear my voice. Everybody no get the same mindset. E get wetin everybody believe on. So na wetin me I still believe. Me, I no dey go juju. Even be, I no get juju wey I take dey fight anybody. But I believe say hearing from horse's mouth, knowing my voice, word, this word, this air wey we dey breathe, everybody, everywhere get ear. Make dem listen to the voice. The mother of the land, make dem hear my voice. The children wey dey this world, make dem hear my voice. Me, I, Ekelina Riabe, where I for wrong, make dem judge me. If I no wrong, make dem judge my senior brother. Ancestors, make dem judge my senior brother. You understand? The family wey him say na him get, make God dey judge everybody if where me I do wrong. Na him make me come cry come out. You understand? But that, but that, no be say I dey fear. I come tell my brother say I no dey fear. I no dey, no dey notice say I dey fear them. I no dey fear them. I no dey fear to die. I no dey fear to die. They don't listen, brother, brother, listen. You know how many years I dey Europe? Eh? Life don kpai person for long. Brother, you understand? Life don do me things. I no dey fear again. Say person go do juju, e go kpai me, I no dey fear again. Because they don too do me. They don too do me. They don too do me. Na im make me come talk come. I no dey fear. When I send the request, when I make send request, make send request. Mama, make send request. When a tortoise embark on a journey, does not tell its enemies which way it's going to take. That is why I tell you. Make send request. Auntie. Auntie. Sister Anita Mawe, eh? Who no go, no know. I just tell you. Make send request. No cry again. No cry again. Everything go okay. When go well, get to well learn. Go learn. I'm telling you. You hear am so? No be everything wey eyes no be mouth go talk. God go bless you. Wey the best wetin my carry come. Èmi sọ̀rọ̀ nu wia hàn. Eno ma ni no dey France. Oje pick many eteme. Na so we just dey hide. Na so we just dey run, dey run, dey run, dey run, dey run. Wetin be her name? Make she send request. I go just dey run for my own shadow. From my own shadow. Your family members dey. Make dem send request. Make dem send request. Mother side, call them, talk to them first. Woman, I know, but no dey France. Ni me do one, eh. No, man, make send request. Mona power tap, Mona power tap. People dey use me. Power tap, guys, power tap, Mona power tap. Please, eh, sister, oge na na lo we ni we, e ma hate you we. Ogu gwe ma se afọ fit oge ma so. Me no gu we gwa na. Ya gbe e, ya gbe e na na. Me no gu we gwa na, eh. Sister, me no gu we gwa na. Ya tama we di your family. Mo pa de lo. Iye gi ze u me agi kodo le ni me we ya gu nu nu pe na ebe na. Obe ro pa na, obe pa ba. Ebi agi we mess. Emi ya ta sister. Emi ya ta no ma toge la je. We we da doge gu e wo. We gi vie. I follow we ne i da i ma Yesu ku. Obi ye ni ke ni ke gu e. Gu e. Sister, ya send the message gu e. Ujani kama we, ya send we message and ya need the number we, ni gu we gwan. Because emi ya ma do we ga ogo ma, we ga ogo ma so, eh. Unyi get to well learn. All learn. It's about understanding. Emi ya na omi onu. Agize, otime, agize, we otime no see me last 2 years ago, family me got me we, but me got me we. You understand? Okpe ni me we gwe wo wa, eh. Other one ye, awọn enena wu we family. No that week awe omodo. I beg you, no you forget that thing. Because no there, sister, no there. Iya Adam. Hello, my sister. Good Good evening, everyone. Iya Adam, iya mi. Yeah. Don Prince, good evening. Don Prince, mamu me go do. Mona open camera, mo dey see who dey talk. Mona open camera, na abeg wa wala. Bra Prince, ogi me me. Ibe, Ima say 1,000. Ima sure. Argument me say take la egui. And my sister, me tell you wesin. Ite tie wesin, ma mo phone. Sister Stella, what are calling me? Me from America. E di say nobody ya, e di say nobody yare man. Egwu me na mo, you understand? Okay, okay. O si egwu ije, egwu. But yeah, I think like you need better face. Oh, pay. Age mate. E worry, e worry. Yeah, ya tie we WhatsApp. Ya mo ye video. Ge picture me WhatsApp. Wa eme. E worry. Wa ma no gwan. Iye family we ya, we are like family. When ka go we gwan no de. Me gwe Stanley gwan no de. Itie Stanley no de. Mo. So ya call we wa finish ne ya de gbe. Itie we na gwan. Mommy mi, mommy mi awa emi we. Eh? Oge money no gwe we ni e wo ni wa balo we we. Iya we anything. Mama. Okay, ni me no we na. Eh? Useti koko money o we no kpe ni nu we te mo no. Ka lo ba no re tiri e won no nu ya koke. For me ye tai ka we gu we gbo we. For me, eh? Iya we no le ogbo ma. Iye wu ya ne. Egi ye lo pagi ye kenu mu da. Ogo ni ya re. Ayele, ayele, ayele ne. My sister, eh? My sister la egwu ije. La egwu. Emi no watana. Eh, obi. Be to pa no. Me no tu la bian. E gbogbo ni meje. Iya control e obi ji me. We me ni me tana. He understand you. Ebo dele ona eke no ona eti we. Emi ya ni me u. Ata to mi bi di ji me ona ya de fun wa. We me ni me tana. Oye na isata miro, isata miro ye ya. Wa mu ye wa mu be satellite wa ki me. We me ni me tana. Awa control life me. You understand the sister. Oh my God. Ademo ni meje egi me na pa. Me ti pa ma na anybody. Ujade, wait, Sister Stella. Abeg, abeg, no vex o. Mo ask Sister Stella question. Sister Stella, greet you. Oh, good evening, Don Prince. God bless you. Thank God say I hear what you talk say you call your brother yesterday. So give us some information. Yes. Wetin your brother tell? Give us some information. Mo know wetin dey go on. No, he didn't really say much. He said, as for him, he doesn't have anything against his own sister. You know, according to Queen yesterday, Queen said that, like the way she explained, that she hasn't heard from any of them, right? But when I spoke with Stanley, Stanley said even last week that she called her. That he called your son, that he asked your son to pass the phone to you last week. That's Queen, right? So then I said, okay, what's going on? So he gave me a brief detail that there's no actually a big problem. It's a family issue. That if I can talk to her so that they can sort it out. I get Stanley audio. Eh? I get Stanley message. I will send it to you. You will post it for people to believe what I am saying about my Stanley. Okay, Stanley still get it. If you get am now, send am. And now Stanley wey dey pretend. We no dey o. That is, make I send the thing wey Stanley dey do me. Stanley na him dey pinch me pass. We send the, who send the ni ya make Stanley, Stanley only pinch me say Stanley, Stanley, Stanley me, Stanley wey I tell, I dey tell her about him with Bra Perry. Now they dey send me to my senior brother. Those two people now they dey send me to my senior. Instead of them to help family, they go dey push me for front. My senior brother now go dey say that me na me. They go dey talk lie about me. You see Stanley? Stanley no one, Stanley dey get money, no one help anybody. You dey push me for front. I go dey beg my brother say make we settle family. Wetin dey go on? He go say he no dey o, he no dey o, he no dey. Me I just counter out o, me I just counter out. I go see Stanley, but na me dey middle. If una no believe me, make I screenshot the WhatsApp, make una see communication wey me and Stanley take dey talk. Stanley call me. Why you give your son number to them? They not supposed to dey call your son. No, they not supposed. Me I no know wetin they know. Now no be the way my mind be. Eh, but you know, they not supposed. If no be my brothers. Because like Europe, no be the way I think say they be. No be make me dey. Who I go open up to if no be my family? Me no know. Family ro pa yo gware ne. We family now. We pa yo. Let's go. Also now we this imeni na che sister we no dey France. They talk one in laduku, but we no tamawe. My sister, eh, they no pa we Nigeria re adie we bo, they re oya ka we family re. You are only dara to them. Nenu bie we we bo na ma keke no ye no ba e no bi wu e ni. Iya ke abeg iya sef. Unless iya abeg iya be social media finish. Era wu na ije wu na era bi ju e. Ofo no gbegbe we no e kara nu ya gu e. Ugbe era bi je wu. They dey tell my son say, "Look at your mama. You no see your mama. See as your mama big." Okay. Na so e go frustrate una life. You see am? Mama British Opaika, I greet you. I get the video. Mama, I dey invite you. Come talk to our mama. Mother, mother. You see wetin family dey tell children. Mama, wait, mama don come. Mama British Opaika. Mama, I greet you. Don British Opaika. Mama International, what talk? Mama, you dey hear us? Everybody. Hmm? Be like say mama dey work. I dey hear now. Una dey hear me? Good evening, ma. This our sister wey dey talk so since yesterday, I dey listen reach half half. My sister, you know what? Go and make peace with your family, all of them, so that you can get peace, so that you can get rest of mind. Without that one, no, anyway, why would social media? No way we gbé mú Mama, ìrìn. You understand what I mean? Iwe, uma we rock by go and make peace so that you two go. But Okay, those people, mama, your money dey peace. When make him, mama, with due respect, come, mama, you come my platform, you come where I dey Don Prince. I greet ma. Don Prince. Don Prince. A voice note oge man ni me honey. No, na where una wa ati ebo me. Una ati ebo me. You know what that one means? When we maybe egbe bali, you know, na ati ebo ni man ni. We mo bo kan ye ke na Don Prince. We mi we uni mi down, you know. We we gbe yin re anjo. I'll tell you the truth. Because this woman now, you no get wetin you do this our sister. No, the man, mama, the man, Ramola, the guy, Mama, me pity the man, boy, can work can. Mama, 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 Beatrice Olaju, mama, fighter, mama, mama, may I ask you something? This woman. Listen, mama, make I ask you something, mama. Mama, you married, you be married woman. Mama, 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 like, I no say, na make me, I dey tell you say I no dey. Wetin they want to make they go do am? They don do many things. Mama, I wan ask you one thing. When you marry, Mama, eken we bie yi, mama. Eken we bie yi. Ha? Eno ken we ome. Iya bi ni je na. Asoko no ro wa. Eh, mama, okay. Speak, mama, mama, dey speak English. Una for everybody along. I dey come. Mama, ask you this. Wait now, mama, because of wetin you talk so. Let me answer am. Abeg, dey come. No, mama, mama Beatrice. Mama Beatrice. Mama Beatrice. Mama, Mama Beatrice, thank you so much. Thank you. Mama, thank you. May I answer her? Ah, Queen, I'm like your family. No, you let me answer. But you know, most women in Nigeria. Let me answer. Yes, you let me answer. Most women in Nigeria, they are handicapped. You understand? You know what I say? You know what I say? Brother wife cannot Listen, you know what I say? No be handicap. No be handicap. Issue.